Kaya buhos agad, inom agad. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza! Na-traffic ba ang gabos? Grabe kuya dyan sa traffic kaso bagong aga. Harani dyan sa mga darakulang eskwelahan digdi po sa sentro kan Legazpi. Magingan dyan kuya dyan sa may southern part. Medyo magabat naman ang bulos, particular na dyan sa may parte ka na Barangay Taysan, Legazpi City. Nasaluyan kuya dyan, medyo upper part na iyan. Pero pag rush hour na, pag aga, lalo pag alas 7, pag hapon, pag mga 5 to 5:30 hanggang alas 6. Nakakasabay naman dyan kuya dyan sa medyo gubot ang trapiko. Partikular na itong sumina. So tigagihan mo kan dating nasundan ta kang pasiring ka sa mayon kan daraga. Mayon ka ba ako dyan nagduduman? Duman sa pigsusukian mo. Grabe man dumanan medyo sadit bagang tinampo dyan. Tapos so volume ka na mga pauruli man dyan sa southern part kan Legazpi. Medyo naggagabat na po tabi. Maray na pag-go-to sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Primerong Lunes po ngunyan, Enero 6, 2025. Kumusta po ang gabos? Ano lamang tabian sa indong panguduhan dyan? So mga daipa, ako kuya dyan, turotad taod pa. Tigahapot ka pa nga ni kung ano su panguduhan mo. So mga daipa man nakakapagpangudto, may oras pa ka mo bago magbalik sa indong mga trabaho, 1 p.m. Resume na naman itong su trabaho sa mga po digdi sa mga empleyado ka na gobyerno. And happy birthday po pala sa gabos nang sisilibarkan sa indang kumpliano nguna na pagkaaldaw. Nguna na petsa sa special mention dyan ang aki kan sa tuyang amigo asin amiga. Ang aki ni Kuya Jerel Aranya and ni Ate Sally dyan sa Lacandula Drive, Gugun, Legazpi City. Happy birthday sa imo Bibi Erica. More birthdays to come and good health. And then syempre, ang wish me sa imo, po digdi, kapareho kan wish ni Ate Sally na sana, po digdi, sa imong pagklase, tibayan palalo. And then syempre, ingat permi sa imong pagpaduman sa eskwelahan. Sabi ni Ate Sally, po digdi, gari man sa nada, teenager na si Bibi Erica, pero gari ka man lang ay grade 3. Happy birthday po sa mo. And then syempre, so amiga ko, so kaklase ko kan ako nasa college. Happy birthday kay Janelle Cisno. Niyaon siya ngunang, gari na sa US Legazpi siya. Diyan sa Barangay Rawis, Legazpi City. Niyaon siya dyan nagtatrabaho ngunya na mga panahon. Maray na pag-go-to kay Ate Brenda Flora. Nakaantabay po muna na pag-go-to. Sabi na, hi Jel. Hi po Ate B. Kumusta po tabi sa imong holiday? Kumusta ang Christmas and then sa pagsabat kan 2025? Salamat tunon permis sa imong pagrumdom. And then maray na pag-go-to kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravax. Sabi na, hi ma'am, tamang-tama. Sabi ni Ma'am Tet, hi ma'am, good afternoon. Mas bati po nakalipat na sa new branch. Hampang lang po iyan kang munisipyo kan Masbate City. Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. O duman sa mga po digdi sa mga data matigahagad no Ma'am Tet, just in case lang kamo anak kamrot na hagat po nin ayam. Pwede ka mo magbisita dyan sa branch kan Ravax sa Animal Bite Center sa bago nindang lokasyon dyan po sa Masbate City, particular na sa Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Yan po ang bago nindang lokasyon. And then, hanapon lang po nindo sa indang official Facebook page and sa indang schedule. Pero Monday to Saturday, kung hindi ako nasala, ibi ang Ma'am Tet, maski sa Saturday, bukas ka mo from 8 a.m. to 5 p.m.
Pwede ka mo dyan mag-walk-in, pwede ka mo makipag-komunikar sa inda, sa pagi po kan sa indang page. And then pag Domingo, alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 12 lang po nin pagkaudto. Yan ang schedule ka na Rabvax. And thank you so much, Ma'am Teta, sa discount na tigtao mo duman sa kuyang amiga. So, kakawat kan sa iyang aki. Ay, naku, Kuya June. Ta primero, ano po digdi, Enero 1, nakagat kan sa iyang, sa indaman sa nang ayam. Although so ayam, ano po digdi, bakunado man, syempre, aki ibaga ito at the same time, mas maray nang safe kita. Dinara dyan, kan Petsa 1 sa Rabvax Animal Bite Center. Kahampangan lang po yan, kan Daddy's Angel ni Dr. Chris Gianan. Sabi ni Ate B, pag-greet man po ng happy 35th wedding anniversary si Jeje and Vicky, brother ko po yan, Jel. Thanks po. Oy, happy wedding anniversary po sa inyo, ma'am and sir. And more years to come. And then, stay safe sa inyong mga pag-biyahe-biyahe and good health po, permi. Sabi ni Ate B, okay man po ako, Jel. Kumusta man nga sumakukulit? O totoo, Ate B, balik eskwela na susaro katawo. Ana po digditig sen sa Kuya Ate B, so resulta kan examination kan teacher. Duwang subject and perfect. Saro science, duwang mali up to 30 items. Tapos susaro 1 item lang sa iyang sala. Pero ngunya na January igwagara rito nin examination. So panduwa ng quarter. Maray na pagkauto kay Ate Sally. Sabi ni Ate Sally, thank you sa greetings be. Ulukon si Erica, thank you da po. And nagchat so baby ni Kuya Gerald and ni Ate Sally. Thank you po, Tita Angel. Ayan ang mga greetings sa tuya digding programa. And then kay Ma'am Lorna Plaza, sabi na maray na udto po sa imo, Ma'am Angel. Happy fiesta po sa mga taga Barangay Kumadkad, Castilla. January 6 and 7. Salamat po. Ma'am Lorna, niyaw ka dyan sa Kumadkad. Anong aldaw? Ay, disperas ngunan, Kuya June. Posibleng dakol-dakol ang mga sa mga paratinda baga dyan sa may parte kan Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Pag-araw kayo, dakol ang mga tiyanggi dyan na nagpapabakal man nila ina produkto. Happy fiesta po sa inyo dyan, Ma'am Lorna Plaza. And then kay Ma'am Emelita Mendez Saturno, dyan po sa nito. And then kay Ma'am Chit Ate, maray na pagkaudto po. Oy, Ma'am Emelita, nahiling ko suppose ka na BFP nito. May sarong aki na nabutod po dyan sa may parte ka na nito Albay. And day siya po digdi, perang edad nga ni kay ning aki. Sarong menor de edad na aking lalaki. Gadan matapos na mabutod sarong salog dyan sa nito sa may barangay Itba, asin barangay Kawit nito Albay, kan Sabado, Enero 4. Sabi digdi sa investigasyon po, alauna nin pagkahapon, kan makarigos itong biktima kaibahanan sa iyang tugang na babae asin mga amigo. Kan nariparo na waranaan na sa indang kaibahan, ining lalaking minor de edad. Po digdi, naghagad na sindanin tabang. And then bandang alas 2:35 nin pagkahapon, kan makuha kan mga kan mai-report ini sa BFP nito. And then saka man nakuha kan mga nagresponde itong lifeless ng body kaining lalaki. Irakman Kuya June, irakman Kuya Nems. Kainiong nagpaaram sa ng makarigos. Tapos dain na po na nakuha, nahilingkan sa iyang mga pag-iriba. Kaya duman sa mga parents, pag mga araw kaini, dain nino basta-basta na pagtugutan an sa inyong mga aki. Bata dyan sa mga hararayong barangay, uso pa nin marhay itong pagkararigos po baga sa sa salog. Lalo na kung after pa sa nakibaha, Kuya June. Pertihon langoy-langoy sa mga sa mga salog. Ta nagkaharali ko yan sa mga ragpa. Kaso pag araw kayo niya data tansyado itong level kan tubig dyan, peligrosong marhay iyan. And para sa kaligtasan kan gabus, mas marhay man gararay na ibanan kan sa indong mga parents kung sisay man na dakula dyan, natatao po nin baglangoy, tanganing makapag-akudir just in case na mabugtak po tabi sa peligroan na sitwasyon.
And then duman sa mga nagaharapot man ang Land Transportation Office Legazpi, tatangro po sindanin 2-day free theoretical driving course para sa mga aspiring drivers sa maabot na Enero 9 sa Gudgis 2025. Para sa ibang mga detalles kaiyan, makipag-coordinar po kamo sa Land Transportation Office Legazpi. Yan ang sa indang Facebook page o bisitahon ang sa indang opisina dyan sa may parte kan Embarcadero de Legazpi. Sa ground floor po iyan sa Barangay Victory Village. Kaya duman sa mga dai pa nakakakuanin lisensya. Mahal-mahal man po baga, bako lang mahal-mahal, talagang mahal man Kuya Nems ang pagbayad kaining mga pagkuha kaining theoretical driving course. Kaya saro ini sa mga paagi kan LTO tanganing mabawasan Kuya Nems sa mga nagmamaneho na wara nin lisensya. Kaya pwede po nindong approve saran iyan, makipagkomunikar kamo and i-message po nindo ang LTO Legazpi para sa siring na libreng serbisyo and then libreng programa po ninda. Maray na pagkauto kay Ma'am Chit Ate dyan sa Barangay Istanza and then kay Sir Chan Christian Abrera, sabi na maray na pagkauto po. Ano po man Kuya Nems? Ang sa kuyang kapartner na po ngunyan sa Lado Technical, si Kuya Nems Flora, kaso bago si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po tabi ang sinong nakaibahan ngunyan na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Attention! Attention! Mga paraantabay!